Good morning, and a warm welcome to everyone joining us for this webinar. I am Brian Irvin, Comms Engagement here at Cray. We at Cray pride ourselves in our participatory research. We are a team of autistic and non-autistic staff and students based within UCL's Institute of Education and part of the Department of Psychology and Human Development. Here at Cray, we aim to conduct high-quality, cutting-edge research and ensure the results of those research reach those who stand to benefit from us. This webinar series is just one part of that, allowing people both within and beyond academia to hear from some of the key researchers, practitioners, and advocates in this field. At this point, I'd like to say a big thank you to our funders, supporters, and team members who contribute to our work and make it all possible. In particular, a special thanks to the Pears Foundation for their generous ongoing support that underpins everything that we do. Through everything we do at Cray, we take a participatory approach, which means we work with autistic people in all stages of our research and initiatives, from the initial design right through to the sharing of the outcomes. We hope that this means that the work we do is meaningful for our wider autistic community. This is why I'm particularly excited today to be sharing with you participatory research from across the globe. So I'm delighted to welcome Professor Shinichiro Kumagaya and Dr. Sasuke Ayaya from the University of Tokyo to introduce the concept of Tōjisha Kenku. They're going to take us through the history of Tōjisha Kenku, or self-directed research. It's a radical approach that challenges dominant psychiatric narratives. They're going to tell us about its origin as a grassroots movement led by people with mental health conditions, to expanding into a powerful method for self-advocacy, research co-production, and challenging epistemic injustice for all. As always, we invite you to become part of the conversation. But this month, to aid us with the translation, can we please ask that you submit any questions for our panelists here to the Q&A. Now, this is also our first translated interview, and I'd like to express our profound thanks to Dr. Nanami Harada. We will be broadcasting in both Japanese and English. If you wish to listen to English, you need to press this button. Find this button down at the bottom of your Zoom sheet. Press this button and choose English, and Nanami will be translating for us there. At this point, I would like to say a big thank you, and also thank you to you in particular for your patience, if any tech gremlins with the translation. So I'm going to move across at this point. Thank you, Professor Kumagaya and Dr. Ayaya. It's all over to you. Thank you very much. So, 皆さん、こんにちは。I will share our slides and get started. 皆さん、こんにちは。 Hello, everyone. We are honored to have this opportunity to introduce our research to you. Today, we would like to introduce a new research field called the Tōjisha Kenkyu. My name is Satsuki Ayaya. I am a Japanese autistic researcher, and I have been working on Tōjisha Kenkyu for many years. In recent years, I have also been working on issues related to advocating for human rights of autistic people and for collaborative research between various minorities and academia. I am writing books and papers, giving lectures, and leading a self-help group as an autistic. My name is Shinichiro Kumagaya. I was born quadriplegic due to cerebral palsy, and using a powered wheelchair, I have been working as a pediatrician. Now, we are conducting our research at Research Center for Advanced Science and Technology at the University of Tokyo in Japan. Let me begin by talking about what is Tōjisha Kenkyu. 2001, the Tōjisha Kenkyu was established at the Urakawa Bethel House
which is regional activity based of parties with psychiatric disorders. 当事者研究 is a practice of studying to better understand one's own self with the help of their peers. It is now spreading to many self-help groups and others facing various problems in Japan and also in other countries. 当事者とは The term 当事者 means an individual with some hardship or minority status, and 研究 means research, that is observing one's own self, making hypotheses, experimenting in one's daily life, and sharing them with their peers. という意味になります。当事者研究 We は think 当事者研究 is a never-ending process that keeps us exploring where our changeable, unchangeable line can be 終わりの drawn. ない態度だと私たちは考えています。 It is interesting when we can conduct new experiments on ourselves and discover what we can change through 当事者研自分 究. の変えられる部分を発見できたときには If it's something that you cannot change, you can carefully analyze it and use it as a resource to change society's designs. In this way, it can be said that 当事者研究 is an effort to change one's own self and also the society. 自分を変え、社会を変える取り組みだと言えるでしょう。また、当事 In 者研究で addition, は the externalization approach is used in 当事者研究. これ This は is the idea of separating the problem from the person in という考 question. え方です。 In the current society, people think that the problem and person are connected, and we focus on person who had the problem, and we believe that the person should pay attention to the problem, reflect, apologize, and take responsibility for improvement. 改善する責任を負うべきだと捉えています。しかし、当事者 The 研究における外 externalization 在化アプロー approach チ in では 当事者研究, however, sees the problem and the person in question as 周囲 separate, の人々は and those そ around の the 人を person 責める withheld 態 the 度を attitude 保 of 留します。 blame. The person そしてその along 人 with も everyone else 周囲の views 人 the 々と problem 共 and に respects 問題を眺め the structure of 問 the 題の構 problem. 造について研究するのです。さらに、当事者研究に Furthermore, は we believe that 当事者研究 has the power to break the 私たち norm. は考えています。 People with minority characteristics, such as Dr. 今日 Ayaya, スピーカーの who are 一人で difficult あ to る identify 綾 at さん first glance, 一見して may feel 判別しづらい anxious and a マイノ sense リ of ティ性を持つ人 alienation 々は when すで their にある experiences 医 do 学 not 的な match 定義 with や the 同 concepts じ that カ are テゴリー taken の for 先輩 granted 当 in 事者が existing medical すでに清 definitions め and てきた言 discourses 説が that have 公 already 然 been 視する概念 dismissed と by senior 自分の people with 体験が一 disabilities 致 in し the ない same とき category. 自分はそのカテゴリーに属することができる本物ではないのかもしれない However, even at such times, in the case of 当事者研究, once diagnostic criteria and conventional discourse are set aside, you share with your peers the problem that exists within the individual, which even you don't understand. Then you analyze your own experience and try to create words that can explain it. Furthermore, by sharing research findings with peers, the words spread to other peers, creating a place where new concepts and words can be passed on. In this way, through 当事者研究, we can grasp about yourself, to feel less cumbersome about yourself, and to live more easily. It also allows you to update the already existing medical definitions and discourses of senior members. 自分に振り回されなくなり、生きやすくなるのです。また、すでにある医学的な定義や先輩当事者の言説を更新することもできます。次に、様々な Next, we will introduce different styles of 当事者研究.
当事者研究の発祥の地である Urawa 浦 Bessel's 川ベ house, テルの家 the には birthplace of 当事者統合失 Kenki, 調症を has 抱えた many メンバー members が with 多いです schizophrenia. そのため Therefore, ベテ in ルの家 Todisha の当事 Kenkyu 者 at 研 Urawa 究では Bessel's house, 幻 auditory 聴体験 hallucination を experiences are 幻聴 often さん externalized by calling them Mr. Auditory Hallucination イメ or ージ by を drawing 描いたりする images こと of で them. 外在化することが多い Members です then listen to their fellow members' そして ideas on how ど to のよう deal に with 幻聴 Mr. さんを消す Auditory かではなく hallucination ど rather のよ than うに how to 幻 make 聴 it さんとうまく disappear. 付き合っていくかについて仲間のアイデアを聞きながら研究をしていきます。また、女性薬物 The 依存 Dark 症者のため Women's の House, a 自助的 self-help な回 recovery 復施設 facility で for ある female ダ drug ルク女性 addicts, ハウスに also conducts 早くから Todisha 当 Kenkyu 事者 from 研 early 究を行っ on. ています。 Because many people at the ダルク女 facility 性 are ハウス highly には anxious, 不安が they 強い use 人が methods 多い that ため emphasize 匿名 anonymity. 性を重視 They した方 study 法 their を用い words て by い looking ます。 at them together, 自 categorizing 分た them, ちの言葉 and をみんなで examining 眺 their めて分 relevance. 類したり、関連性を検討したりして研究していきます。浦川ベテルの家とダル Brief ク女 eight 性ハウスの commonalities between 当事者 Urakawa 研究の Bethel's 共 house 通点 and は the Dark 少な Women's くとも house 8つ have ほど been 見つかっ found. ています。一つ目が First, 自分を開い open て yourself 仲間 and と share 共有 with する。 your friends. これは This has become 自 the 分 watchword. 自身で共 Be に yourself という合言 together. 葉になっています。二つ目が自分 Second, の問題を自分 putting の外 one's に出す。 problems outside これは oneself. 先ほど This is お the 話しした外 externalization 在 I 化 mentioned のことで earlier. す。三つ目が研究している仲間 Listen の to your 話を fellow 非 researchers, 難したり評価 not したり with するのではなく、 condemnation or 興 evaluation, 味 but 関 with 心による excitement ワクワク due した to the 気持ちで interest 聞く。 and concern. 四つ目が孤立した Fourth, 状態で研 instead 究を of 進めていくの proceeding では with な your く、 research in 先 isolation, 行研 you 究と should し be て able to 仲間の receive the 知恵を wisdom 受け取 over りな your がら peers 研 as a 究を進めら prior れるようにする。 research. 五つ目が Fifth, 症状はこれから see 対処すべ symptoms き対 not 象で as はなく、 objects to be dealt すで with に in the 自分自 future, 身を but 助け as た結果 signs とし that て have already 生じている occurred サイ as a ン result で of あると helping 捉えます。 oneself. 六つ目が研 Six, 究の中で when 新 you しい new 発見があれ discoveries are ば、 made in the 仲 course 間 of たちはそ research, れを they are 祝い、 received 喜 with ぶような気 celebration 持 and ちで受 joy け止める。 by fellow researchers. 七つ目が治療、 Seven, 障害の克服、 relax the sense 成 of 果を出 purpose す in な healing, どの目的 overcoming 意識を緩め obstacles, る。 achieving results, 八つ目が etc. 仲間よりも Eight, 自分が先に let 相 down 手 your に対 guard する警 against 戒を others 解く。 before your peers 以 do. 上の八つです。当事者研究には Project 言葉 Kenkyu を使 also う以外 includes の方 methods 法もあ other り than ます。 using words. For 例えば、 example, in 小 the 学 case 生 of が行う Project 当事者 Kenkyu 研究の with 事例では、 elementary school 自 students, 分の中 the にある children 困り drew ごとを pictures that ポケモンの represented よう their なキャラ problems クター like で game 表現した characters 絵を such 描 as き、 Pokemon 子供た and ち同士 shared で them 分か with ち合う each 方 other. 法が用いられました。また、うつ In 病を another 抱えた Todisha 仲間の当事 Kenki, 者研 a 究では、 person with depression 自ら expressed の his 苦労を struggle in a 創作で three-dimensional 立体的に craft. 表現しました。以上のような特徴 I を持 worked つ on 当事者 Todisha 研究 Kenki, に which has the 私 above も取り組んできま characteristics. した。 In doing so, そ I の was 際に conscious of 私 the が need 意識 to したのは、 reconsider 二型スペ autism, クトラム症 autism 後障 spectrum 害の社 condition 会モデルに based 基 on づい the て捉え social 直 model す of ということでした。 disability. 私たちが行ってきた研究で In は、 our research, 障害の社会 we モデ have ルと valued いう観点 perspective を of the social 大 model of 切にしてきました。 disability that emerged in the UK 皆 in さ the んもご存知の通り、 1970s. As you all 1970年 know, 代の in イ this ギリスで view, 誕生したこの disability 考 is え not 方では、 considered as an individual 障害を abnormality that 治 should 療 be すべき個 fixed, 人的 but な異常 a とは mismatch 考えず、 between social 多 environments 数派 designed 向け for the にデザインされ majority た社 and 会環境と minorities. 少数派との間に生じるミスマッチと捉えます。現在の自閉 The 症の current 診断基準に diagnostic は、 criteria for 社会的コミュニ autism ケーション includes the 障害 difficulties が in
social 自閉症者の個人 communication. 的特徴として However, 記載されてい applying ます。 this perspective of this し social かし model こ of の disability 障 to 害の社会 autism, モデルの観点 we を can think 自 that 閉症に適用す difficulties る in と social 社 communication 会的 are コミュ not ニケーシ an ョン障害は individual 治 abnormality 療 that すべ should き be 個人 fixed, 的な異常 but で a はなく mismatch between a 多数 standard 派向けにデ communication ザインされ style た designed for 標 the 準的な majority コミュニケーション and 様式と autistic people. 自閉の人々との間に生じるミスマッチだと考えられます。つまり、社会的 In コミュ other ニケーション words, 障 the 害は difficulties in 個人 social の中にあ communication る are 特 not 徴 a ではあり trait ませ within ん。 an individual. あくまで We も can コミュ say ニケ that ー it ション is 障 only 害 a は phenomenon 多数 that 派と occurs 自閉症 between 者 the との majority 間に and 生じ autistic る現 people. 象だと言えるでし We ょう。 began to develop these arguments in 私たちは 2007. 2007年からこうし Around た主 that 張を展開し始 Around め the ま same した。 time, in 2012, 同時期の a British 2012 autistic 年には researcher, イギリスの Damian 自閉当 Milton, 事者 made a で similar 研究者の proposal called ダ the ミアン・ double ミルトン empathy が problem, 同様の which is 提案、 very well ダブ known. ルエンパシープログラムをしており、よく知ら These れています。 proposals began to be こ supported れ by らの提案 experiments が from 実験 2020 的に裏 onwards, 付けられ and 始めた concept のは of autism 2020 is 年以降 gradually で being 徐 updated. 々に自閉の概念が更新され始めています。多数派向けにできているのは It コミ is ュニ not ケーション only の the 形式 formal 的な aspect 側 of 面だけではあ communication りません。 that are designed for the コミュ majority. ニケーション The の中 language でやり取りさ exchange れ in る言葉 communication も is また also made in 多 favor 数 of the 派に有利な majority. ようにできています。 Language is an essential 言葉は interpretive 自分 resource の経 for the 験を meaningful 意味あ perception る of もの one's として experience. 認識するために And 不 if 可欠な one's words are 解 not 釈 fully 資源です。 trusted, an equal communication また、 space 自分 cannot の言 be 葉が十分 achieved. に信用され Yet, なければ some people are 対等な unfairly コミュニケーシ excluded ョン from 空 these 間は実 activities 現しま due せん。 to the prejudices しかし、 and power that 一部の infect 人々が society. 社会にはびこる Philosopher 偏見 Miranda や Flicker 権 called 力が this 原因 situation で、こうし epistemic た営みから不 injustice. 当に排除されています。このような状況を哲学者のミランダ・フリッカーは認識的不正義と呼んでいます。フリッカーは認識的 Flicker 不正義を classified 2種類に分類しています。 epistemic injustice into two 一 types. つ目は証言 One 的不 is 正義です。 testimonial injustice. これは聞き手 This の is 偏 when 見 a が listener's 話し手の prejudice 言葉に与える unduly 信用 reduces 性 the を過 credibility 度に given to the 低くしてし speaker's まうこと words. です。例えば、 For 自分の example, 経 a 験について語 situation る in 黒 which 人 the の証 testimony 言 of が a black 黒 person 人の裁判 talking 官によ about って his or her 信用され experiences ない is 状況が discredited 挙げられま by す。 a white judge. もう一つは解釈的不正 Another 義で is す。 hermeneutical これは injustice. 抑 This is 圧さ a れた人々 situation が in which 自らの oppressed 経験を people are 意味づける excluded from the 概念や space フレ in ー which ズを they 生み出す create 空間か concepts ら and 排 phrases 除 that され、 make sense of their それ experiences. ゆえに Thus, 彼らのそうした概念やフ preserving レ their ーズが concepts and 社 phrases 会 from の中で流通 circulation しない状況が circulation 根 in 絶され society. ることです。例えば、 For 産後うつ example, と when い the う概 concept 念 of が存在しなかっ postpartum た時代に、 depression did not 女性たち exist, が自分の体 women are 験を unable 意 to 味づ make けられ sense of ず、 their experiences 周囲か and ら were も非道 misunderstood 徳 as 的、 immoral わが and ままと誤 selfish 解されて by いた状 those 況 around が them. 挙げられます。自らも自閉の人 Our である researcher 研究者 Robert のロバート・チャ Chapman, ップ who マ is ンは、 autistic himself, 現在の states that under the 新 current 自閉症の diagnostic 診断基 criteria 準の for 下では、 autism, 自閉の人 autistic 々 people は are しばし often ば placed 語 in the り手や社 situation of 会状況の testimonial 解釈 injustice 者と by して 信 being 頼 seen でき as なく見なされる unreliable こ as とで、 narrators or 表現的不正義 interpreters の状 of 況に置 social かれていると situations. 述べています。自閉の人々はまた解 Autistic 釈的不 people 正 are 義の also 状態に placed も置 in か a れてい state ます。 of hermeneutical 診断後 injustice. に私が直 After 面 my したのは、 diagnosis,
I was faced with the fact that there was no word in the world to adequately describe my experiences due to the fact that language is designed for the majority. Around 2006, when I believed that autism as described by a professional not adequately interpreting my experiences, I began to use 当事者研究 approach to try to describe the characteristics of my own interoception, external perception, and memories that I experienced prior to communicating with others. At that time, I did not depart from the diagnostic criteria of deficit of in social communication and social interaction, but tried to generate words that would describe my personal experiences. In 2008, I published a book titled 当事者研究 on developmental disorders. Through 当事者研究 on my characteristics, I have hypothesized that my consciousness absorbs plenty of local rather than global information from outside and inside the body, and it requires a longer time to integrate them into the meaning and behavior. I have talked this hypothesis, difficulties in integrating hypothesis. I have also expressed another way of saying that it is easy to notice discrepancy between predictions and sense conveying reality, that is, prediction error. Series of 当事者研究 and collaborative research with scientists, I have come to believe that sensitivity to prediction error may be a physical characteristic shared to some extent not only by me, but also by autistic people. This hypothesis has been proposed by predictive coding theory, which models the brain as an organ that makes predictions and interference. And I have been collaborating with researchers in this field. こちらは私たちの当事者研究と予測符号化理論の共同を紹介した記事です。具体的に見てみましょう。 Let me explain in detail. It seems that I tend to receive a lot of information from the outside and inside of the body at the finer level than a lot of people. As an example of information from the inside of the body, it is difficult for me to understand the sense of hunger. A lot of information is always delivered from various parts of the body to me, such as legs being cold, shoulder being heavy, scalp being itchy, and so on. When new information is added to them, or quantity and quality of each information change, a lot of inferences such as, did I get cold? Did I depressed? Am I depressed? Do I have some trouble? Am I tired? Am I chilly? And am I hungry? It also included just a tangent of inference among them. The situation lasts for a long time. Ultimately, I succeed in integrating these synchronous information into hunger as a whole. I notice that I'm hungry only after I've missed 2 meals. In addition, sometimes by the time I realize it, I can't move anymore. So, for so many years, I have used that eat on time regardless of whether I'm hungry or not method. However, that often leads me to decide it's time but I'm not hungry and continue working without eating. So having a family member or colleague ask me to eat lunch with them has been a good help. 家族や同僚にお昼を一緒に食べましょうと声をかけてもらうことが良い助けになっています。次に体の外側からのいろいろ Next, な I 情報 seem に to 対 pay して higher resolution attention to various information from outside the body than the majority of people. Here's an example in the visual scene that I see various objects in the close-up view just as I am drawn into them, even my everyday life. I took a close-up picture and showed it to a friend, wanting to convey my sensation. Then he agreed, wow, this is weird. But at the same time, he said, but I've never seen such a close-up before.
In 聴 terms 覚 of 情報に関 auditory しても information, 細かい音を I 拾い tend が to ちです。 pick up a lot of ファミレ fine スや居 sounds. 酒屋のよう In な賑 lively やかな場所 places では such as restaurants 声や and 楽 pubs, 器の音、 I receive BGM such など sounds いろ as いろな音が voices, 聞こえて dish きて sounds, すぐに圧倒されてし background まいます。 music, and so on. そんな時、相手の声だ And けを選 I んで will 聞くのは soon とても become 難しいのです。 overwhelmed. In such situation, it is very どうや difficult ら for me 多 to 数 listen 派の人々は selectively to 聞き only た the い音 voice だ of けを the 抽 person I 出し am て聞き talking 取るこ to. とが可能だ The そうです majority が、 of people can 私は extract 言葉の意 and 味の hear 判別 only の the 邪魔をする sounds 様々 they な物 want to 音 hear, や but I pick 残 up 響 all 音 the などを various すべて拾 noises って and しまいます。同様の reverberations 理 that 由で、私 interfere は with my 相手の ability to 話し声を聞 discern, き取れないだけでな discern く、 the meaning of 自分の words. 話し声 For も the 聞き same 取りづらい reason, ので、 I not 自 only 分 have が difficulty 何を話 hearing し the てい other るのか people's わからな speech, くな but り、 also have うまく difficulty 話せな hearing く my なり own がちです。 speech. So I cannot understand what I'm saying and cannot speak well. 別の視点から見てみますと、 From 私は another より細か perspective, いレベルで it 世 could be 界を said カ that テゴ I リー化 tend す to る傾向があるとも言え categorize ま the す。 world at a more 言葉は fine-grained 世界をカテゴ level. リー化して The 身に word つけ、 is a tool 他 for 者と共 categorizing 有 the する道 world, 具です。 making sense of it, しかし、 sharing 世 it 界を with カテゴリ others. ー化する流 However, 度には個人差があり、 granularity with 世の the 中に流 with 通してい which る we 日常言語 categorize は the words 多数 vary 派の流 from 度に person カス to タマイズさ person, れています。 and the everyday language 私は多数派 circulating より in the も world カテ is ゴリー化の customized 流度 to が the 細かいせいで、 granularity of the 日常言語で majority. 表せない経験 It を is 重ねてきた可 possible 能 that 性があ I りま have す。 had many experiences that cannot be 専門 expressed 用語 in は everyday 日 language 常言語に because 比 I べ have る a と finer カテゴリー化の granularity 流 of 度が細かく、 categorization than the 私が majority. 直面した解釈的不正義を是正してくれることがありました。 The technical terms were 周囲 more の人々が granular 野原を in 指して their 一面の紫色 categorization の than 雑草 everyday と呼ぶ language と and き、 sometimes corrected 私 the は異なるいろいろ hegemonical な紫系の injustice 花 I と faced. 認識し For ており、 example, when people 自 around 分 me の感 pointed 覚や世 to a 界の地 field 図 and 財線 called に all 自信を持 purple てなく weeds, なっていました。 I recognized it as しか different し、 various 植物図 purple 鑑を買って flowers, もらったこと but で、 I lost 細かい confidence 分 in 類 my が own 実 sense 在し and てい the ると知り、 reality of 安 the 心し world. ました。 However, I'd be relieved to learn that the fine しかし、まとめ categorization 上げ困難 exists 仮 when 説 I だ was けでは given a 説明がつか botanical ない経験として、 encyclopedia. 耳抜き、 However, the 嚥 result of 下、 Tojo 発 Kekkyu 声、 and previous 表 research 情 have 筋の shown 痙 that 攣、 many 胃腸症 autistic 状な people ど、 experience 三叉 difficulty 神経、 not only 顔 in 面 the 神経、舌咽 interpretation of 神経、 interoception, 迷走 but 神経な also ど at に由 the 来す level of ると考えられる困 trigeminal, 難もあり facial, ます。 and glossopharyngeal 少なくと nerves, も私 such にと as って in は、こ receiving れら ear の経験 pressure, は、 following コミュニケーションや vocation, まとめ上げの困 vocalization, 難と同 and 等 movement か、 of それ以 facial 上の苦 muscles. しみです。 At least for me, these experiences are as much or 発生 more 学 of a 的には、 struggle こ than れ the らの脳神 communication 経 and は、咽頭 integration 球から分 difficulties. 化しています。 These cranial これは、 nerves 咽 are 頭球に関 differentiated 連す from る the 脳神経 pharyngeal の機能に、 arch. 自閉 This 症で見 maps られ the る症 function 状 of を統合づけたものです。 cranial nerves that derives 社会モ from デ the ルに基づく pharyngeal と、 arch 多数派とのミ arch スマッ to チ the であるコ symptoms ミュニケ seen ー in ション障害 autism. と、個 Based 人の on 特徴 social である model, I 神 think 経 it is 多様性を区 necessary 別して to 自熟する distinguish 必要 and があると describe 思われます。 communication difficulties, which are the mismatch between the majority and こ the の neural スライドでは、 divergent 私の people. 当事者研究の出 In 版 this 物と slide, I have 自閉の人々の collated my 身体 Todisha 的特 Kenkyu 徴として publications 報告 and されてい previous る research 先行研 reported 究 that を physical 照合し、列 characteristics 挙 of しました。 autistic people. 最近は Recently, 特 I have に been 内 particularly 臓や筋 interested in 肉、骨格か interoception, らの感 which 覚で is ある sensation from 内受容感 internal 覚に organs, 関心を持ってい muscles, ます。 and skeleton. こうした自分の特徴を把握 By することで、 understanding these 自分の特徴 characteristics を of 変えるのではな myself, く、 I am able 自 to 分に合った choose 環境を選ぶ environments ことが that でき suit るように me なりま rather した。 than change my 例え characteristics. ば私は、 For コンク example, リート I の打 avoid ちっぱなし places の壁 with で囲 loud まれた空間、 echoes, 集合 talking 空間、 voices, 居 and 酒屋、そして background ライブ music, カフェな such ど、 as 環 enclosed 境、 spaces with 話し concrete 声、 walls, BGM が大きい場 atrium 所を避けます。 spaces, Japanese そ pubs, して、防 and 音壁 live や music カーペットな cafes. どの I 吸 then 音材 choose
spaces with soundproof walls, carpeting, and other sound-absorbing materials. 有効ボードやグラスウードなどの Perforated 断 boards 熱 in music 吸音材も rooms 効 and 果的です。 insulation and sound-absorbing materials are also こうした effective. 提案の一部は、実 Some 際に of these 私たちの研 suggestions 究 have 室 been で実現して implemented い in ます。 our laboratory. 例えば、一部の For 発達 example, 障害者 we は、 found that some 残響の高い neurodivergent 部屋で people 行わ have れるミー difficulty ティングに participating in 参加しにくい meetings ことが分か held り、 in rooms with high 吸音性の reverberation. 高い布を So we 天井 attached に the 貼り、 sound-absorbing 高い効果 fabric を to 確 the 認し ceiling, ました。 which proved highly また、 effective. 視覚過敏に対応 We するため、 also installed 高色 dimming 調 lights 光 to ライト accommodate も video 設置しました。 hypersensitivity.
In addition, we are also conducting research with experts in universal design architecture to investigate accessibility for neurodivergent people at Tokyo International Airport, which is the busiest airport in Japan. I also have dyslexia, and the English letters appear to flicker like this. I conceptualize that the reason for this is that it is easy to focus on the vertical line, curves, and other parts that make up the alphabet, and that is the sense that attention to which part is being switched at high speed. Based on this hypothesis of my characteristics, I changed the font according to the British Dyslexia Guideline. This made it possible to reduce the flickering a lot. In other words, it became possible to design a font that suits me rather than fixing my characteristics. Additionally, I feel that by using voice and sign language at the same time, or by using voice and letters at the same time, I can receive the meaning of information more clearly. Besides that, it is also helpful for me to receive vibration and sound at the same time. That is, if the sensory information is ambiguous, multimodal sensory information at exactly the same timing helps me to narrow down the meaning of the information. When I watch TV using subtitles, even if the sound is small, I become to hear the meaning more clearly. However, when watching live broadcast, if the timing of the sound and the letters swifts even a little, it becomes increasingly unclear. Synchronous presentation of multimodal information is important. Reducing the amount of time I spend meeting with people, taking naps along the way, and using the communication rule, speaking one person at a time instead of cross-talking are the communication designs that work well for me. Even though my physical characteristics have changed, these designs have helped me avoid significant fatigue and worsening of my condition. While working on my own Tōjisha Kenkyu in this way, in 2011, I started Tōjisha Kenkyu meeting with my own peers with developmental conditions. Next, I will talk about its concept and practices. Otoemoji is a self-help group that conducts Tōjisha Kenkyu meetings that is managed by and composed by mainly by neurodivergent people. And videos are available on our website, so please take a look at the meeting. Our research focuses on both difficulties that happen even when someone is alone, communication difficulties that happen when interacting with others. Since August 2011, we have held 179 meetings over a period of almost 10 years, with a total of 3,537 participants. All of the research titles can be found on our website. Also, at the Tōjisha Kenkyu meeting on the 1st of December 2014, we talked about characteristics related to sense of temperature. This slide, which classifies some of what we said, suggests that characteristics were that they are less likely to notice global temperature changes, while they are more sensitive to sudden air temperature changes. This is an interesting contrast, given that body temperature changes are classified as intersection and air temperature exchange are classified as extrasection. Chapman and Carroll list 4 necessary conditions for practicing the humanical injustice of autistic people. The third of these is autistic epistemic communities that develop words that reflect the unique needs and preferences of autistic people. We can say that Tōjisha Kenkyu group Otoemoji is an example of such a community.
私たちのミーティングにおいても、 In our 私 meetings, たちに we 適し have た tried コ to ミュニケ design ーションルール communication をデザ rules インす that ることを suit us. 心がけました。 For example, 例え based ば、 on our 私たちの characteristic 持 of つ感覚過 sensory 敏や sensitivity 疲れ and やすさ tiredness, という特徴を踏 we ま have え set て、 the 以 following 下のよう rule. なルールを作りました。 Food and drinks with small 匂いや smell 音 or の少な sound い are 食べ物や acceptable. 飲み物は OK。 Please refrain from 匂い eating の強い food もの、 with 音 strong の出るも smell, の、アルコー noisy ルは food, お控えください。 or alcohol. 遅刻、早退、 Arriving 直 late, 前のキャ leaving ンセル、 early, サボりも canceling at the OK。 last minute, ソフ or ァーで横に skipping なって are も OK。 okay. 無理のないよう Lying に down お願 on い the します。 sofa is okay. また、一方で、以 On the 下の other ようなルー hand, ルも設 we 定しまし also た。 set the following 動き rules. 回る、 Please 音を立てる refrain など from はご遠 moving 慮く around ださい。 continuously 人が making 話している noises. 最中の会話は Please ご遠慮くだ refrain さ from い。 speaking while someone こ is のようなルー talking. ルは、つい These そのよう rules な are 行 set 動を for とってしまいやすい coexistence 仲間 between と、 peers who そ are ういった他 likely 者 to の行 behave 動 in に such 混 a 乱しや way すい and 仲間 those が who are 共存する confused ため by に the 設けら behavior れ of ていま others す。 who behave in such a way. 日本では専門 In 家から Japan, 自閉スペクトラ have ム症者 told が us コミュ that ニ it ケー is ション障 impossible 害があ to る run から self-help 自助グルー groups プ for 運営は無理 autistic だと言 people われてい because ました。 we have communication しかし私た difficulties. ちは自助グループを約 However, 10年 we 続けました。 continued the self-help 5 group 年 for 目に 10 なると years. 進行方 By 法 the が fifth 定まって year, きたの we で、 had settled on the method of 2017年 facilitating the 8月 group. 以降 So は since グルー August プを進行する機 2017, 会の we ための台 prepared a 本を script 作 for 成 the しました。 for the それによっ moderator. て参加者 This が順 allowed 番に司会を participants to 担当 take できるようにな turns りま as した。 moderators. また、クロストーク Furthermore, ではなく、 although 一人 one ず of つ the 話 default すのが rules デ is フォル speak トの one ルー at ル a time instead of cross-talking, ル the の一つですが、 participant who had 一 the 番話すの most が苦手な difficulty 参加者か speaking ら、 suggested a 自分 further の new 番の rule, 時に話しに which くかっ was たら、 quickly 最後に added. もう一度順番が回っ If て you くる have difficulty という speaking 新しいルール when が it さ is らに your 提案され、 your turn will すぐ come に追 around 加されまし again た。 at the end of session. このよ In うに this して way, we 私たちは continue ルー to ルの更 update 新 the を続け rules. ていきました。さて、音絵文字での当事者研 There are 究ミ three ーティ key ングの points キー to ポイントは以下の Auto 3つです。 Emojite 当事者研1究つ目は具 meeting. 体性です。 First, 研究にはデータが重要ですので、いつ、 specificity. どこで、 Data is 誰と、 important for どんな風 research, だっ so たの try か、その to 時の collect 気持ち as など、 much concrete 毎 data 日の about 生 your 活の中 experiences で in your 自 daily 分の life, 経験 such のデ as ータを when, なるべく where, 具体的に with 集めて whom, みましょう how という it もの was, です。 and how I felt 2 at つ目 that は構 time. 造性です。 Second, structure. 研究では誰がど In んな your 風に悪 research, いのかを focus 暴 on いて structure 責任 such を as 追 let 求するの out で the はなく、 facts along a 時間軸に timeline, 沿って事実を並べ exploring て and パ discovering ターンを patterns 探 rather 求、 than 発 trying 見 to するなど expose 構造に注 who 目 is しま to しょう blame というものです。 and in what way. 3つ目は共有性です。 Third, 困りごとを人に shareability. 話す You のが may 怖 be いので、 afraid to つい tell people これ about は誰にも your 言わないで problems おこ and う you と思 may う end かも up しれませ thinking, ん。で let's も、 not 人 tell に anyone 伝えよ about うとす this. るとき、 But 初めて first 言葉は time 生まれ you ます。 try to tell others, 安全な範囲 words か are ら共有 selected. をスタートして、 Let's start 少しず sharing つ少 from し a ずつ safe い range ろん and な人たちと分 gradually, かち合ってみま without しょうという overdoing も it, のです。 share with a variety of people. 音絵文字での研究方法 Auto は大きく Emojite has 2つあ two りま main す。 research methods. 前半は共通テー The マ研 first 究です。 is research on 参加 common 者は themes. 参加者は One 一 by 人ず one, つ共通 participants する一 share つ their のテーマに沿っ sensations て and 自分の感 experiences 覚 on や one 経験を common 語ります。 theme. A timer 一人 is 当たり sounded 1、2 for 分 1  で to タイ 2 マーを鳴 minutes らし per ます。 person. 意見の Participants やり取 listen り to はせ each ずに、 other's お stories 互いの without 話を聞かせて exchanging きます。 opinions. こうした This 進 way め of 方は、依 facilitating 存症 is の自 based 助グ on ルー the プの just 言いっぱな talking, し、聞きっぱな just しとい listening う方法 method を参 of 考 a にしてい self-help ます。 group for people with addiction. こちらは2017年 This 3 slide 月、 shows a 第 record from 130回に Whiteboard 行 of われ the た当事者研究会のホワイトボードの記録で 130th す。 当事者研究 共 meeting 通テー held マは、 in 会話 March に入れない時の自 2017. 分 The 助けって theme どん was な what 感 it's じ like to です。 help yourself when you ホワイ can't トボ join ード in a には、聞いてい conversation. るふり、
The うなず whiteboard いて is いればい filled い。 with 寝る。 erroneous 頭の comments 中で from 音楽を流 participants す。 such as トイレ pretend に to 逃げてタ listen, バコを吸う。 just nod 食 my べる head, など、 sleep, 思わず笑ってし play まう music 仲 in 間 my のコ head メントが溢れてい automatically, ます。 run to the bathroom to こうした smoke, 分か and ち合い eat のおか and げ so で on. 私たちは Sharing 仲間 such から新しい experiences 知恵と reassures パワーをも reass- らうことができます。 reassures participants that their experiences are not just their フォ own, トエ but モ we ジキ can の研究 appreciate 方 the 法の action 2つ目 of は後 our 半の peers 個 that 人 are テーマ different 研 from 究 our です。 own. 参 The 加者の一 second 人が research 今 method 抱 of えている困 Autoemoji りごとに is ついて research on 参加者 individual 全員で themes. 考えます。 In the second half, 少し意見の all やりとりがあ participants りま think す。 about problems that 私たち one はこ of の them 方 is 法を having right 駆け込 now. み当事者 There's a 研 little 究と呼んでい exchange ま of す。 opinions.
We call it rushing 当事者研究。こちらは2017年6月、 This slide 第 shows a record 133回に行 from the われた whiteboard 当 of 事者 the 研究のホワイトボードの記録で 133rd す。当事者研究 meeting 個人テー held マ in は June S1463 に 2017. よる The theme ブレーキをかけよ proposed by a う、くたびれ participant てし whose まう前に anonymous name is ホワイトボードには S146. 人と was 話すときに It's 緊 time 張し to すぎて break しまい、会話が終 before わ I った get 後も tired. 頭の The 回 white 転が box 止まらず、 board 睡 captures 眠 the にも悪 problem 影響 records を the 及ぼす facilitator. と I い get う too nervous when 1463 talking の to 困るこ people. とが My head 司 doesn't 会者に stop よって記録 spinning されてい even ます。 after the conversation is そ over. れに対し And て it has a 自 negative 分も似 impact た on よう my な経 sleep. 験をしたことが In ある。 response, そんな peers 時、 shared 自分は similar このように experiences 対処 and した strategies they と have いう used 仲 to 間のエ manage ピソー such ドが語られ、 situations. 記録されて Inspired いき by ます。 these contributions, それらの仲間の経験を聞 S146 いた devised S1463 は experimental plans such 何 as も活動せず resting my 頭を head 休め without る doing any 漢方 activities 薬種や and メラトニンの薬を試して Chinese みる herbal といった実 medications 験計 or 画を立てま melatonin した。 pills. 私たちはこうした当事 We 者 have 研究を also ファシリ created テ a ートする practical 方法の練 worksheet 習を for 目的 beginners とし to た practice how 初 to 心者向け facilitate の実当践事者的な研究。ワークシートも In 作 this 成しました。 worksheet, you will この learn ワー the クシートで basic は method of how 仲 to 間の当事者 facilitate 研 your 究 peers をど当のように事者研進行究すればいいのか、 including how to また improvise 仲間の語りの傾向に in 合わせて response to the どの narrative ように即 tendencies 興 of 的 your な対応 peers. をすればいいのかなど、 Furthermore, this 当事者 worksheet 研究を進める際に基本となる方法を紹 emphasizes 介します。 quality to avoid a さらにこ hierarchical のワークシート relationship では and to avoid 上下関 falling 係になら into ないように対等性 armchair を意識し、 story. 机上で It の独善 emphasizes 的な取 sharing り with 組みに kids and 陥らない practice よ in うに daily life. 仲間との分かち合い、日常生活における実践を重視しています。当事者研究のワークシ In ー the トでは、 Torture Kenkyu 主に worksheet, 自分の we 2つの will 側面を research 研 two 究 main します。 aspects of yourself. The first 一つ is は access 時 at 間を the 超えて変 aspect わら of ない the 一 self 人の which does 私 not として change 共通 over している自 time. 分という For 側 this 面です。 aspect, we will do これ a につ work いては called 苦労 patterns のパターン of というワーク struggles を行い、 to find 自 out 分が what どういっ kind た of 苦労を struggles 繰り you 返してい are るのかを探りま repeating. す。もう一つは時間とともに The 変わ other り続け aspect ている is が、 the self 一人の which 私とし changes て連 with 続して time い but る自 is 分という continuous. 側面です。 For this aspect, これについ we て will は、 do a work 苦労 called の年表 chronological というワークを struggles. 行います。 We will explore 自分 how の苦 our 労度 level が of どのように struggles 変化してきたのか has を changed 時間 along 軸 a に沿っ time て探りま axis. す。他にも大切なワーク There を are 3つ three 紹 other 介します。 important works. 一つ The 目は first 問 is a 題が work 生 that じた背 considers 景 not 要因を only 考える personal 際に factors, but 個人 also 的な要因だけでなく societal 社会 factors 的要因 when についても considering 検討する background ワークです。 factors that cause the こ problem. れは It 障 is 害の社 based 会 on モ the デルを踏 social まえて model 作 of られており、 disability, and it 問 is 題が aimed 生 at じた原 broadening 因 the がすべ perspective て of 自分にあ those る who と思い assume 込ん that で語 they る are ケ the ースに cause 対 of して all 視野を problems. 広げる狙いがあります。二つ目は仲間 The 同士でワ second ーク is シー work トを交 process 換して which peers 相手のワー exchange クシートを読み worksheets with コメン each トす other る and というワー well クです。 and then read and こう comment して on each other's 仲間のそれ worksheets. ぞれが抱え We る困 think 難 that を共有 sharing す the ることが difficulties 最も重 with 要 each な other 作業だと考 most えています。 important task. ただし、こ However, うした if ら you いいよ tell your という peers ア to ドバイスを advise 仲間に伝えてしまうと、 you should do 言われ this, た the 側 person は being 攻 told 撃 feel されているよう attacked に and 感 their じ、 safety 安 is 全性 threatened. が脅かされ It ま is す。 necessary to 参加者 repeatedly に対して explain to アドバイスで participants は that なく、 they should 自分 only 自身 share の似 their てい own る経 simple 験談のみを experiences, 伝えるように not 繰り返し advice. 説明する必要があります。三つ目は実 The 験計 third 画の is ワー the クです。 work of experiment 日常生 plan. 活における実験 As と an して、 experiment in 負担 daily が少 life, なく、 we す consider ぐに試せ specific る具体 actions 的 that な are 行 less 動を考えま stressful す。 and can be tried この行 immediately. 動には This 感じ方や action 考え方の変 includes 化も含 changes み in ま the す。 way we feel and そし think. て実験した後 After に the は実 experiment, 験報 we 告 will も also 記入 fill してお out き an ます。 experiment report. 実験なので Because it 失 is 敗 an も貴重な experiment, データです。 actions are also 失 valuable 敗を恥じ data. たり落ち込
込んだりする必要はあ no りませ need ん。 to feel ashamed 経 or 験は depressed 宝 about だ failure. と考えて、 We tell 次の participants in the 実験を beginning that 検 we 討する should 資源 think に the すればいいの experience だ as a とあら treasure かじめ and 伝えてい use ま it す。 as a resource to reconsider for the next experiment. こちらは2018 Here's 年 the 10 record 月、 of the 第 whiteboard practice of the 149回に行われた 149投資者研 meeting 究 of 会のホワイト past ボードの Todisha 実験、 Kenki 実践記 held 録です。 in October 個人テーマは 2018. The 友情 personal の温度 theme 差が was the 激しい。 degree of closeness of friendship. You can ワ see ープの that 要素が elements ホ of ワイ the トボー work ドの中に are ほぼ揃っ almost ている all と the いうことが whiteboard. わかります。
whilst ワークシ keeping ー the トの要 elements 素 of を the 基本 worksheet とし in て mind 頭 as に a 入れつつも、 basis, 実 when 際に actual ホワイトボードでファ facilitating シリテ on ー the トするときに whiteboard, は、 you will 仲間 have の to be 語りに flexible 合わ and せて adapt to the 臨機応 narrative 変 of に your 対応してい peers. くことになります。当事者研究や科学者 To との共 translate 同 the 研究 knowledge によっ about て得られた comforting environment for 自閉 autistic の人々 people にとって gained 快 through 適な環 Todisha 境について Kenku の知 and 識を collaborative 社会 research の with 変革に scientists つな into げるため social に changes, 私 we たち have been は講 working 演 on 会や研究 outreach 会 and 編 collaboration 集 with プログラムの enterprise, 作成などを通じて legislation, 企業 medicine, 政治 academia, 医療 media, 学術 and メディア disability 障害団 organizations 体 through などへの lectures, アウトリーチや連 workshops, 携を and してきまし training た。 programs. 本日の内容をまとめます。 Here is the summary of today's 自閉の content. 人々は証言的 Autistic 不正義 people と are placed 解 in 釈 both 的不正義の両方に置 humanical かれ and ています。 testimonial injustice. 日本における Todisha 自閉およ Kenki び by 発達障 Japanese 害者たちの autistic 当事者 and 研究は neurodivergent people 専 is 門用語や correcting 日常言語では hermeneutical 表しきれない injustice by 自 creating 閉 a の人々 concept の and 経験を phrases 表 that す represent 概 the 念やフレーズを生 experiences み出 that し cannot be 解釈 expressed 的不 in 正義 technical を是正 terms してい or ます。 everyday language for the 自閉 majority. の研究者と科学者との Increasing 共 the 同研 social 究 and を通じて credibility of knowledge 自閉の originating 人 from 々初の autistic people 知 through 識の社会 co-production 的 between 信用性 autistic を高めるた researchers こ and とは scientists 自閉 may 症をめぐる contribute 証 to 言 some 的不正 extent 義 to の是正に correcting ある程度の testimonial 貢献をし injustice ていると考 surrounding えられま autism. す。当事者研究や The 科学 knowledge 者との about 共同研究に comforting, よって得られ comfort, た comfortable 自閉の人々 environment にと for って快 autistic 適な環 people 境について gained の知 through 識は Todisha Kenkyu 企 and 業、立法、 co-production 医 can 療、 bring 学 social 術、メ changes ディア、 through 障害者 collaboration 団 with 体などと enterprise, 連携すること legislation, で社会 medicine, に変革をも academia, たらし media, 得ると言える disability でしょう。 organization, and others. 以上です。ご清聴ありがとう Thank ご you ざい very まし much た。 for listening. Thank you ever so much for that. That was just amazing. It is my absolute pleasure when I do these things to keep an eye on what's going on alongside the in the chat. The chat, people who have responded so warmly and with interest and with the realization that we are all talking about the same things. Thank you ever so much. Before we go on to the Q&A, I am going to do a quick little roundup, and then we've got time for probably about 3 or 4 questions. So thank you both of you from taking us from the historical roots in Bethel House and the DARC to a powerful tool that wrestles with externalization and blame. There is something in what you were telling us about your personal experience as a fundamental truth, and then sharing that fundamental truth through solidarity, openness, excitement, celebrating discovery, the loosening of a sense of purpose. I love that phrase, especially by things like Pokemon. From that, you took us into talking about prejudice, discreditation, exclusion from the places of meaning making. I want to particularly thank Satsuki-san for building a case against hermeneutical injustice through the experiential words that she shared. As someone myself, I have no idea when I'm hungry. The ideas about integrative process, it rings so true. Likewise, sensitivity to predictive error and the granularity of categorization resonates with the experiences that others have told me. Bringing experience back to the interplay between interoception and a sensitivity to the world echoes a common theme that we have here in discussions at Cray. Thank you for sharing with us this idea of Todisha Kenku in practice through multimodal communication, through things like taking naps. Otto emojiti, I can never say these things. Thank you for bringing that. Thank you bringing that group and the development of vocabulary to express how the world is encountered through data, structure, and shareability. And this gives us a place for non-hierarchical openness in relationships. And thank you personally for the phrase, failures are valuable data. I needed to hear that. Thank you. I needed to hear that today. Thank you. So this whole idea that then ends up with outreach and collaboration that magnifies, well, it magnifies comfort. Thank you ever so much.
this point, I'm going to stop our recording so that we can then move across to questions and answers.